алейкум, азиз телесерчилер. Кыш күнлері суық деп евде отырсаңыз, яңлыш япасыңыз. Мен кібі төбеге көтеріңіз, аяттан ыратланыңыз. Бұл ерге келмек мақсатында 2 километрні кештік. Насыл кеп түшінсеңіз, Қызыл Қоба, Қырымның ең ұзын сайылған қобасыдыр. Бүгін есе программамызда. Милаттан evvel 7-8 асырларда путларға тапынған ер. Қызыл Қоба бойынша тәтқиқатларны алып барған алимлерінің қалдырған язувлары. Бұл ернің даими яшайчылары ве темізлевчилеріне айланған көрсетчанлар. Қобаның юрегі сайылған сталагмит, яғни кіречінің осывы. Мағарада ағыр вазиетні, яғни су көтерілгенini аңлатқан Николай Николаевич. Ер астында аққан Қызыл Қоба өзенінің су ұчқан шелелесіне ақмасы. Сызны эфсаневи дүнияға далдырған eykelчиклерінің қияфетлері. Тек сув ас олған мевсімінде зиярет етілген махсус көргезмелер. Қопаға кіргеніңізден сіздің диққатыңызны желп еткен шой сіздің башыңызға тамған тамчылар. Милаттан evvel 7-8 асырларға бұл ерлерге инсанлар керіп, түрлі жанварларының сүйеклеріне, яғни өзлерінің аллаларына таянғанлар ве дуаларыны оқыған бір шелерден сұрағанлар. Бақсаңыз, насыл сүйеклер бір ерде көріне, ондан да ғайры ең yüksek сүйек о ташның осыбынен үстінде пейда олған. Не үшін аслында Қызыл Қоба? Енді башымға да су тамды, не үшін бұл ерде шемселерді алмақ бекім керектір. Шақа айтып айтам, айны алмақта мүмкіндір. Не үшін Қызыл Қоба? Аслында айталар ки диварларының түсі қызыл олған үшін Қызыл Қоба дейлер. Мен алғанда химиклер есе бұл жериянға өзлерінің тенқитлеріні, сөзлеріні ве нетижелеріні берем. Демек, бұл іш оксиднен бояланған демір екен. Демірні мен көрмейм, ама диварларыны көрем. Қобаның ұзынлығы тахменен 26-28 километрні тешкілете, yüksеклігіні ақында түшінсеңіз, оның төбесінде 6 қат мевжут екен. Біз сізнен 2-ші қаттан 1-ші қатқа түштік. Бұл ерге келген инсанлар yollarını сечелер, 2 yol бар. Насыл yollar деп түшінсеңіз, егерде сіз өзіңіздің мақсатыңызға ерішмеге істесеңіз, бұл ерден ақан Қызыл Қоба өзені бар, анда ошелеріні көре білесіңіз. Андан шықсаңыз бедава өтмек мүмкін. Ама түшініп бақыңыз, бойым да менің ұзын олған екібі тек андан бала өтежек. Ондан да ғайры 2-ші yol. Не үшін бұл ерде бөлі көпірчіклер деп түшінсеңіз, вақыт тахменен 2010 сенесі, 15 сенесі бұл ерлерде су көтерілген. Су қайда шыға деп түшінсеңіз, бұл сулар епісі топланып, ажайып бір шелелеге, яғни су ұчқандан түші екен. Бұл ерде мен де олдым, инанмасаңыз шымды маңа Алишер ярдым етежек. Бақыңыз, сейретіңіз, ама бұл мевсім яз мевсім еді. Мына бөлі ажайып вақиялар енді есе көргеніңіз кібі мен ос yolымны сечтім. Түнеуін айталар ки бұл ерде өзен ақан. Мен инанмайым, чүнки бұл ер құрылық. Насыл yollarını сечмек сізге бағлы, біз есе девам етеміз. Фото ресімлеріні де yapmaq мүмкін, ама түшініп бақыңыз, бұл ерге келсеңіз, елбетте диварларыны тимеге олмай, чүнки сіздің аятыңызда сонки фото ресім ола біле. Ондан да ғайры енді өзіңізді жаныңызды сақламақныға тырышсаңыз, бірінші нәбетте янған чырақларға бақмақ керексіңіз. Вақыт, чүнки үш кере бір чырақ янса, демек бұл ерден қачмақ керек. Бір шеге бақмайсыңыз, чантаңызны да қалдыра білесіңіз, о ерге yol алмақ керексіңіз. Ұнытмаңыз, чүнки біздің аятымызда ойлы алларда олып кече, вақыт инсан оларақ о сағылығымызны қоршаламақ керекміз. Қобаның яшы ақында түшінсеңіз, тасаввурда етіп олама жақсыңыз, чүнки оның яшы 2,5 миллионны тешкілете. Мен белесем, біздің ана бабаларымыздың олардың еді арқалары бекім бұл ерде яшағанлардыр, бұл ерге келгенлердір. Ажайып бір шей тарихке қайтып оламаймыз, ама бұл ерлерде инсанлар жүрген. Енді бұл Қобаның тарихына keçсек, насыл етіп бұл тарихны язғанлар, хариталарыны язған инсан бірінші оларақ 1958 сенесі Виктор Дублянский тарафындан ачықлады. Бөлі инсан насыл қияфеттеді деп түшінсеңіз, мен шымды оны сізге көстерерім.
Ondan da gayrı çok alimler yangi tadqiqatlarni alып barganlar, ularning sırasına nasıl işler kirdi deb düşünseniz, ulardan birisi qobaga kirmek yollarını tapmak. Birinci kat olsun, ikinci kat olsun, 6-cı katga kadar bir yolunu tapalar. Yıldan yılga bu işler devam ete, tadqiqatlar alып barılar. Biz ise devam etemiz. Qobanın içinde yursаңыз, şimdi bir korkunçlu şeyden sizni tanış edeceğim. Belki o canavarlarını siz sevedirsiniz. Ama men korkam. Onlar sıçanlar. Yuklagan sıçanlar. Ama onların kanatları var. Onlar bu yerde 20 daha demestin ama men şimdi onlar uyanacak, men korkam. Onlar kışın yazın yuklay ekenler. O şeyler meni toktata. Ama men şunu bakam, onlar tirilseler, sizning saçınızga yapışsa, sonra ajratып alamayacaksınız. Çünkü siz saçınızı kesmek gereksiniz. O men Qobada aytkaным kıbırda başladı. O men Qobada aytsak, onlarning 800'ge kadar böyle canavarlar yaşaylar, ama onlarning faydalары da бар ekan. Ne dep düşünseniz, çünkü o gereksiz canavarlarını aşap bu yerini temizley. Mantar ya da türlü canavarlarının baş suyekleri, filmlerge göre Чужой ya da insan yüreği. Bir böyle adlar bu acayip stalagmitke bağışlangan. Tobemizde göre böyle acayip stalaktitlerden sular akalar. Bu yerge düşüp böyle acayip ceryan yüz beri. Çünkü yıllar devamında o osem. Men kız bala olarak nasıl aytmak mümkün? Elbette bu kızlarının yüreği. Bu şeyge biz sevgi hikayesi desek yanlış olmaz. Ondan da gayrı görgeniniz gibi bu yerde akan beyaz şeyler bu karbonat kalsi ve tabi havuzlarını da peyda etken. Demek su aka, taşlar da öse eken. Ama bu yerlerden taşlarını alsanız o sizge yaxşı şeylerini getirmey. Men almayacağım. Olsun taşlar olsa de tabiatımız güzel olacak. Bu yerde ise Qoba'nın en baş stalagmiti yerleşi. Onu sinoptik desek yanlışmayız. Eğer de onun üstü sulansa, demek xavflı vaziyet. Bu yer suğa tolacak. Yağmur olgandan son bir günden de bu vaziyetini bekley bilesiniz. Bu insan deyip buna ad bergenler. Onun adı Nikolay Nikolaevich. Ne için dep düşünseniz, çünkü bu yerde yaşayan insanlar baş müdürüne böyle müracaat eteler. Demek o da bilmey programmadan son öğrenecek. Nasıl aytmak mümkün? Acayip bir kıyafet, onun burunçuklары da var. Men belesem insanga da oşay. Demek baş rolüne öz vazifesini becere, böyle şeyler bizim sağlığımızı saklay. Siz bir sesni eşitesiniz. Bu ses elbette suğunun sesi. Başında aytkanımız gibi bir ozenin suları o yerde yerleşken uçkan su şelalesine düşüp onun kıyınçılıkları nasıl sözle tasavvur edip olamazsınız. Suyun kıyafeti denizşe desem yanlışmam, çünkü kış vaktinde o yumuşak olan, yaz vaktlarında taşlardan kalınlığından düşen su katı su sayılan. Ama bu yerde olan temperatura kışın yazın 9 gradusunu teşkil eder. Demek bu yerge kışta gelmek gereksiniz, çünkü sizin vücudunuz bu şeylerge hazır. Ama suyun güzelliği, tabiatının güzelliği tasavvursuz. Güzellikni siz de görüyorsunuz mu? Men görüyorum. Acayip bir yer, aynı bu yerge herkesge belli olgan Aleksandr Griboyedov kelgen. Ama bu yerlerini o beğenmegen. O ayta eken ki bu yerde karanlık, suluk ya da soğukluk. Her bir şeyini onun gündelik Kırım hakkında gündelik hatıralarından bilesiniz. Çünkü ne bilesem o insan yanlış şeylerini yazdı. Bu yerler acayip, onun güzelliğini sözle tarif etmek mümkün. Ama onu bir kere görmek yaxşı degenleri gibi her bir şeyini görünüz ama hatırada kaldırmak mümkün. Bu yerge kelgen her bir insanlar aynı bu yerge suretlerge düşeyler. Men de şu fırsattan faydalanıp suretke düşmege isteyim. Alişer, meni bir güzel tarzda düşür.
Endi ise Hindistan залына keçemiz. Bu yerni ne için Hindistan deb zalı deb adlandırganlar? Çünkü tapxanalarda bu yerde kaldıklar olgan. Şimdiki kadar bir şey kalmadı. Arkamızda görgeniniz gibi bazı bir eşyalar var. Ama umumen aytkanda bunu Hindistan zalı deb adlandırıp şimdi de böyle adını bereler. Biz ise bu kaldıklarını tapmadık. O günde ise pterodaktilini görebilirsiniz. Ondan da gayrı onun üstünde acayip bir insanın kıyafeti. Ve endi bu yerlerde bilesiniz mi, nasıl etip Kızıl Koba degen adlandırgan mevzuga kaytmak mümkün, çünkü bu yerlerde divarlar kızıl. Bu stalagmitke çok adlarını bereler. Ondan sırası balık, holçak ya da nasıl aytmak mümkün, başınızga türlü şeyler gelse öyle adlandırabilirsiniz. Ama benim aldımda acayip bir küçük insan oturam. Bu insanga boyu küçük olganı sebebinden gnom deb adlandıralar. Ama gnomның arkasına geçseniz acayip bir kasır var. Bu kasırның güzelligini tarihke bizni daldıra. Ondan da gayrı bir şetke çevirilseniz bu yerde ise İtalya degerlikleri. Demek bu şeyni yaxşı bilesiniz. O yerge barmastan aynı bu yerge kelseniz acayip fotosuretlerini yapmak mümkün. Bu zal ise Sovet Birliği'nde çalışkan alimlerge bağışlana, çünkü bu insanlarını kayıt etmek gereksiniz. O birlikte çalışkan insanlar Koba'nın içinde ne kadar topraklarını çıkardılar, yanı yerlerini açtılar, onların işleri büyük. Ve her yılı yanı alimler gelip bu işlerini öğrenirler ve tetkikat ederler. Ondan da gayrı benim aslında acayip bir kasırını göresiniz. Onun kıymeti pek zengindir. İstegen adınızı da verebilirsiniz. Çünkü bu yerde insanlar şekillerge o adlarını bilirler. Ondan da gayrı suyun yukarılığı hakkında tarif etkende suyun üstünlüğü benim boyuma kadar yeti eken. Demek yağmurlu günlerde bu yerde otup olamayacaksınız. Bilesin mi Alişer, bu yerde acayip bir şeylerini taptım. Bunlar ise buzlagan koyançıklar. Onların kulakları o kadar buzlagan ki katıp kalgan. Onların tüsleri bembeyaz. Men bilmeyim, hayırden olar kavuçunu tapalar. Bekim olar taşlarını aşaydırlar. Bekim bir şey dünyada aşamaydırlar. Bu şeylerini tabiat mucizeleri aytmak mümkün. Digerliklerini ise her vakit foto suretke çıkarmaga unutmanız. Afsuski bizim keçken yolumuzun sonki noktasında duramız. Arkamda görgen skalatitini göresiniz. Onun uzunluğu 2 metrini teşkil etti. Ama tekrar uzakka yol alsanız Kırımda en uzun sayılgan 8 metrini teşkil etken skalaktitini görebilirsiniz. Neni aytmaga istedim. Bu yerge barmak mümkün. Koba'nın endi birinci başlangıç yolları bu yerden başlanalar. Ama siz suyun astından ötmek gereksiniz. Yaz vaxtları su bu yerde aşağı olsa o vaxtlarda bu yerden böyle acayip tetkikatlarını ya da özünüzün için acayip yollarını tapabilirsiniz. Ama görgeniniz gibi şimdi suyun kıyafeti çokça nasıl soğuk gradus olsa da biz o yaka barıp olamayacakmız, ama niyet etemiz ki yaz mevsiminde bu yerge kaytmaga arzu niyetlerini etemiz. Siz ise bizim videomuzu seyretiniz.
güzelliklerini ko'rib ko'zing ve qo'llaring quvana. Demek hashtag programmasi sizge aynı Qizil Qovani tavsiye eti. Bu yerde olыңыз ve hashtag qo'ymaga unutmаңыз.